Алексей Михайлович эппитин курдук аска-үөлгэ сыһыаннаах дуу, эбэтэр атын туоҕар эмэ айылҕа биэриитэ дуу? Дьоннорбут аҕабыт эһэбит үйэлээхтэр үһүн ону батан булла. Үйэлээх буллахпыт. Аҕаҕыт, эһэҕит хас сааһыгар олорбуттарай? Эһэбит аҕабыт буоллаҕына 102-тигэр өлбүтэ. Бу биһиги үһүөн аҕабыт. Ийэбит буоллаҕа уон түөрдүгэр өлбүтэ. Дайааккалаан, сүүрбэччэ сыл дайааккалаан. Хараҕынан өлбүтэ. Ол аата туох иһин бир кистэлэҥ баар дуу эбэтэр төрүттүттэн маны хаанынан бэриллэр дуу уһун үйэлэнии эһиги санааҕытыгар? Собоннон олорбуппут дьэ, муҥхалаан, кыһыны быһа. Ахсынньыга диэри муҥхалыыллар. Онон тыыннаах оппуппут. Уонна биир ынах, биир тарбыйах. Тарбыйахпыт төрөөтөҕүнэ тарбыйаҕа иһэн иһэбит. Уонна атын сүөһүбүт олох уо. Мин арыгыны табааҕы үйэбэр таппатаҕым. Тоҕо оҕолоохпун бииринэ тэҥҥэ бааллар уонна отуттан тахха сиэн уонна хос сиэннэр эмиэ бааллар. Дьэ мин бэйэбиттэн дьулайабын. Дьэ бу былыр имии бөҕөнү имитэн сэрии аҕана ыалга били мин дьадьаҥыбын ньээм дьадьаҥы дайааккалыыр дьоммут буоллаҕына баайдар ийэбин кытта төрөөбүт киһи онно имии имитэ барабын уон хонукка уонна былыр сэрии аҕана суорунаа бурдук тардабыт биир кытах бурдугу тардан бүтэрэбин. Семен Михайлович, табах арыгы туһунан туох этиилээххиний? Табаҕына таппаппын, арыгыны да испэппин. Биһиги оннук буом минэ. Мин эмиэ уох, аргы диэки уох. Манна иһэ сылдьыбытым, онтон бу куһаҕана эбит диэн табаах да таппаппын, аргы да бырахпытым барыларын.